Mir hu 7 Minutten op eng, dat heescht, mir sinn an der leschter Stonn awer TV vun dësem Freideg an et geet esou lues un d'Ugemaachten, wann een dat esou wëll soen, an eiser Showkiche vu Willy Pütz. Et sinn nach eng gutt 20 Minutten, déi béid Käch Zäit hunn, d'Cynthia an de Luc, fir och de Plat fäerdeg ze kréien. Dir hutt d'Entrée scho gesinn an natierlech, dëst ass och d'Hal, Alain, vun de Wënzer hei zu Lëtzebuerg. 13 sinn der hei, fir déi neitste Saachen aus dem Wéngert ze proposéieren. An du hues der och elo een erausgesicht, dee gutt bei déi Platen do passt. Bah, mir hunn hei elo gekuckt, fir de Carpaccio mat der Betteraf ze maachen, e bësse Geessekéis, e frësche summerleche Plat. An wat hu mer da elo Guddes derbäi erausgesicht? Ma dobäi hu mer erausgesicht en 22 er Auxerrois aus dem Haus Schumacher-Lëtterl, Wuermer Piitert, deen excellent bei dee Plat hei passt, dee vollmundeg, fruchteg ass an extrem gutt schmaacht. Wéi misst mer deen da beschreiwen? Well de Camille däerf nëmmen nolauschteren. Ech hunn zwar och e Glas fir hien hei stoen, fir herno. Beschreiwe giff ech e ganz einfach, et ass e fruchtege Wäin, wéi scho gesot, vollmundeg an 22 e gutt Joergang, sëffeg souguer, also méi kann ech dozou net soen. E gudde Wäi fir bei eng gutt Zalot. Genau dat, jo. Da soe mir dofir scho villmools. En eegent sech och gutt fir de Crémant ze maachen. Ok, super. Da soe mir do emol scho mol villmools Merci. Ech profitéieren awer direkt eng Sekonn, wann ech dat awer nach kann. Ech rutschen hei esou e bëssen eriwwer, wat ech normalerweis net soll maachen. Wéi ass mat der Jury? Wéi huet Iech de Plat, déi zwee Platen da bis elo geschmaacht? De Carpaccio war ganz spektakulär am Sënn vun der Aciditéit, och vun der Opmaachung, vun der Finesse e bësse wéi dresséiert ass. Perséinlech, wann ech meng eege Meenung perséinlech ka soen, fannen ech den Nuddelsplat en Tick bësse besser, well och vun der Aarbechtstechnik. Kucken, wat nach alles kënnt, hä? Ah, natierlech. Also och selwer och gutt geschmaacht. D'Entrée déi aner, dann schwätze ech enker vun der aner, den de Carpaccio och ganz gutt, schéin, ganz schéi presentéiert natierlech. An si maachen eis d'Saach natierlech relativ schwéier, mee och mir als Jury wäerten eist Bescht ginn, datt dee Beschte sech erausscheet a qualifizéiert fir muer. Majo, normalerweis an 20 Minutten, da geet den Haaptgang raus. Serge, dann kommt nach eng op e schéinen Teller eppes dresséiert. Op engem schéinen Teller, also hei de Kontrast huet ee wierklech gutt gesi bei deene schwaarzen Telleren. Och frou fir emol eng Kéier rout Rommelen z'iessen, wat een net méi oft kritt, meeschtens am Wanter. Mee et ass jo am Fong, wéi de Christophe virdru gesot huet, een Geméis dat elo gutt ass. Also déi zwee Platen waren op engem ganz héijen Niveau. Mir mussen eis nach e bësse Gedanke maachen, also fir do kënnen z'entscheeden. Ma super, ech mengen dir krut och e gudde Wéngche mat derbäi. Dat heescht, lo gläich kënnt den Haaptgang eraus, dat dauert dann eng 20 Minutten an dann gëtt herno d'Decisioun geholl. Dat heescht haut Wien haut gewënnt, ma deen ass net de Gewënner, mee deen haut gewënnt, dee kënnt dann an d'Finall de Sonnde mol nach kachen. Do ass e Panier zesummestallt gi mat de Produzenten, déi hei an der Hal, och heibanne sinn an op der Foire Agricole. An d'Kandidaten kréien dat dann eréischt muar den Owend matgedeelt. Dann hu se eng Nuecht Zäit, sech ze iwwerleeën, wat se da wëlle kachen. An ech ginn elo zréck bei de Camille an da bis gläich beim Haaptgang. Fréier, elo kucke mer mol eng Kéier séier an eis Showkiche vu Willy Pütz eran, well do ass eng Méi lass. Do bleiwen elo genee nach 10 Minutten fir eis zwee Kandidaten. An de Luc huet elo grad geschoss, dat seet een an der Branche esou, wann e Plat erausgeet. Eis Jury ass am Gaang schonn deen ze schmaachen a mer kënne vläicht an der Regie dee Plat eng Kéier séier weisen. Dat ass e Bijou vun engem Plat. Si hunn en och hei ausgestallt an der Kacharena. Kuckt Iech emol dat dote Wierk un. Ass dat net schonn herrlech nëmme fir ze kucken? D'Fleesch schengt mat tiptop à point ze sinn, esou wéi dat soll sinn. An dernieft och nach d'Entrée vum Luc an d'Cynthia ass an de leschten Zich fir säi Plat och nach ze presentéieren an dat wäert och elo gläich op deene schéine Racktellere geschéien. Si gespaant wat eis Jury do decidéiert. Ech willt net an hirer Plaz sinn. Sou, komm mer kucken emol eng Kéier op eise Compteur wéi laang d'Zäit nach bleift. Ech menge mer sinn esou lues an der leschter Minutt. 44 Sekonnen. Alain, et gëtt Zäit, dass mer esou lues d'Kiche kal maachen, datt se fäerdeg sinn. Sinn se prett? Ech gesinn, dem Cynthia säi Plat ass och elo fäerdeg, fir dass d'Jury e ka schmaachen. Bah, d'Cynthia huet awer drop gewaart, dass d'Croûte soll am Gaart poppen, nennt se dat all Kéiers. Ass et esou? Genau, déi ass op, déi muss oppoppen. An se gesäit nämlech och schéi knuspreg aus. Ech mengen, hei esou een Trick, wann der virdrun d'Rezepter an d'Zäiten opgeschriwwen huet, maacht dat roueg no, well et gesäit excellent aus. Wéi huet en elo grad zu mer gesot, hei, d'Fleesch ass zaart ewéi Botter. Ech hu gesot, maja, dat ass de Sënn, wa mer esou eppes maachen. An ech mengen, soulaang wéi hatt amgaangen ass, esou fäerdeg ze dresséieren, profitéiere mer och mol direkt hei vum Rouden ze schwätzen, dee mer mat derbäi kruten. Wat hu mer dann hei Guddes kritt? Eng Sekonn, elo hunn ech bal dat Schlëmmst vergiess, wann ech glift. Voilà, ech hunn hei matbruecht de Pinot Noir am Barrique, Domaine Madame Alidure vun Ohn. Mengen ech kennen e puer Leit, jo. Genau, passt eigentlech perfekt bei déi Platen, déi hei presentéiert ginn an déi extrem gutt richen. Et ass e klengen, et ass e Passe-partout dee Wäin, an wann elo kuckt och elo beim Schof oder beim Schwéngefleesch passt et herrlech mat derbäi, zumoos well ech och weess, dass Pinot Noir an d'Zooss mat dragemat ginn ass. Dat heescht, mir hunn e frësche Wäin mat vill Fruucht, roude Fruucht, liicht ze drénken, kann ee liicht Gekillt och drénken fir am Summer, also perfekte Wäin fir bei esou engem frësche Plat wéi mir elo hei amgaange sinn ze. Absolut, absolut. Ech kann net méi dozou soen, du hues alles gesot héier. Villmools Merci. Ma dat gehéiert zum Beruff mat derbäi, ass och ëmmer e bëssen iwwert de Wäi kënnen ze schwätzen. Mir gesinn hei dat lescht Geméis wat amgaangen ass op den Teller drop ze kommen. D'Laachen ass esou lues verschwonnen, well d'Nervositéit déi ass awer elo awer trotzdem do. Jo. Elo kënnt nach d'Zooss herno mat derbäi. Dat heescht mir gesinn elo hei zwee Tellere forttrëppelen. Kënns de mat? Déi bei d'Jury ginn. Déi do zwee an da maan ech d'Zooss drop. Super, a lass! Deen hei, do, nee, nee, deen, deen net. Se sinn nach net ganz richteg Voilà, deen hei. Dat ass de Stress. Mol kucken, wéi et weidergeet. Vläicht geet dat de Sonnden dann e bësse méi koordinéiert, deemno wien dann hei gewënnt. Ech mengen, eis Jury ass zefridden. Se hu schonn e Laachen am Gesiicht an se wëssen, dass den Teller kënnt. An dann. Kuckt mer elo, wann deen éischten Haufe bis dran ass, d'Cynthia mécht d'Zooss dann drop an da kënnt dat Allerschlëmmst. Ech menge mir wëssen alleguerte wéi et beim Kachen ass, Nom Kache kënnt Raumen a Botzen an dat ass dann, wat deen, den, déi nächst Missioun derbäi ass. Dat heescht, ech gi elo zréck bei de Camille an da kucke mer, wéi et herno ausgaangen ass. Genee, a mer kucken och nach d'Cynthia, wat elo am Gaang ass, hei der Jury alles ze erklären. Och dat gehéiert natierlech zum Plat derbäi. An da kann eis Jury, de Marc Schmit, de Serge Hemmer an de Christian Thoma, si kënne lassleeën a schmaachen. Déi aner ronderëm sinn alleguer e bësselche jalous, wat jo normal ass. Mee eng Jury huet jo eng schéin Aufgab, dierfen ze schmaachen an dann ze soen, wat am beschte war. Mir si gespaant, wéi hire Verdikt wäer sinn. Dir gesitt eis Showkichen, eis Kacharena mat Willy Pütz an dem Alain Hostert souzesoen der gudder Séil vun eisen zwee Kandidaten. Alain, bass du mol schonn zefridde mam Oflaf an där herrlecher Kichen, déi s de do hues? Ech sinn déck zefridde wat haut hei gelaf ass. Wann een elo kuckt, d'Laachen ass och am Gesiicht vun de Kandidaten. Et gesäit een och d'Resultat an de Platen. Dat heescht, d'Platen, déi gesinn gutt aus, déi gesi lecker aus an do kritt ee wierklech Loscht do dran ze feieren. A wann een awer och d'Jury gesäit, déi hunn och e Laachen am Gesiit. Ech mengen, Do gi mer elo d'Wuert un d'Lisa weider, wou mat de Jury elo wäert e bësse schwätzen. Da kënne mir nach e bëssen d'Spull weidermaachen an dann kënnt et herno zum Resultat. Lisa, da kucke mer eng Kéier, wat d'Jurye soen. Majo, da presentéieren ech eng Kéier all d'Membere vun eiser Jury. Déi zwee bestëmmt och. Ech ginn elo eriwwer bei den Alain. Se hunn dann alleguerten hir Saachen erausgesicht, déi se dann och vun eis geliwwert kritt hunn an déi se haut dann och natierlech kënnen als Souvenir vun deem Concours hei mat heem huelen. Dat kléngt jo mol flott, dann hu se wierklech eng e flotte Souvenir, dee si da jorelaang hei un d'Foire wäert erënneren. A mir sinn natierlech all gespaant, wéi dat ausgeet, wien da lo an der Finall de Sonndeg derbäi ass vun eisen zwee Kandidaten haut. Dann nach de Marc Schmitz hei vum Willy Pütz, dee jo dann déi ganz Kacharena hei gestëft huet. Wat erwaart der Iech? Well wat mer eis erwaarden, ass een kulinareschen Highlight. Ech kéint jo elo vermesse sinn a soen, a sou enger wonnerbarer Kiche vu Willy Pütz, do ass et einfach kache mat den Apparater vu Miele. Mee ech mengen, da wier ee bëssen, da wier ee bësse frech, well déi Kandidaten, déi hei gekacht hunn, muss ee felicitéiere fir deen Niveau. Dat ass wierklech ganz héijen Niveau an ech wollt si och elo schonn am Viraus, iert mer dann matdeele wee gewonnen huet, si felicitéiere fir déi exzellent Prestatioun, déi se haut hei gebueden hunn. Dat heescht, Dir hutt alleguer scho e bëssen an d'Kiche geluusst an Där waart jo natierlech och bei der Qualifikatioun derbäi. Dat heescht, Dir wësst e bësse wat eis Kandidaten drop hunn. An dann hu mer nach hei de Vatel Lëtzebuerg derbäi. Wat haalt Der bis elo vun eise Kandidaten? Ma virun allem mol e ganz grousse Respekt un déi zwee, well et ass awer ëmmer e bësse mat Drock verbonnen, op esou enger schéiner Bühn kënne fir e Public ze kache mat Kameraen. Mir sinn der Meenung, dass se allen zwee e super Job erleedegt hunn. D'Goûte ware gutt, d'Telleren hu schéin ausgesinn an och virun allem op esou engem schéinen Teller vu Rack perfekt an an esou enger schéiner Kiche vu Willy Pütz. Voilà, wéi gesot, enker all Respekt un déi zwee Kandidaten a leider ka just ee gewannen. Genau, Dir sot et, leider ka just ee gewannen, mee et geet jo dann nach muer weider, wou mer dann deen anere Kandidat fir d'Finall dann auswielen. An wann ech op d'Auer kucken, et ass net méi laang, ech mengen, geschwënn kënne mer dann och hei schmaachen, wat déi zwee Käch an der Kiche gezaubert hunn. Lisa, du waars elo net hei, dat hu se scho gemaach an elo steet just nach d'Decisioun aus, wien dann elo wäert sech qualifizéiere fir Sonnden de Mëtte fir d'Finall. Maacht nach e bësse spannend. An hei an eiser Showcooking-Kichen an eiser Kacharena vu Willy Putz ass richteg eng lass. Vill Leit, déi drop waarden, op déi grouss Nouvelle vum Dag, Wie gëtt eis Finalistin oder eise Finalist fir e Sonndeg? Do geet et dann ëm d'Wurscht mat lauter Lëtzebuerger Produkten. Alain, Gëtt Eis zwee Kandidaten hunn mol, mengen ech, vun hirem Fanclub a vun alle Leit hei en décken Applaus verdéngt. D'Cynthia an de Luc, bravo! Super geschafft. Ee vun iech zwee verléisst eis elo leider. Wien et ass, ech weess et selwer net, ech hale mech do eraus, ganz bewosst. Da kréien ech och keng Tomaten a keng Eeër. Alain, dat muss de assuméieren. Du bass President vun där Jury hei, krus vun hinnen och iwwermëttelt, wien et wier. Also, and the winner is, dee kritt dann vum Serge déi schéin Trophée do. Also de Bronze geet un déi drëtt Plaz, deen deen eis leider verléisst, awer mat engem séissen Hannergeschmaach, 750 Euro vu Rack ginn et mat derbei. Also, wa mer elo wësse wie qualifizéiert ass, wësse mer och automatesch wien dat dote kritt. Et ass un dir. Ma wéi mer du fäerdeg waren, oder wéi d'Jury am Fang fäerdeg war mat schmaachen, sinn ech enke bis erofgetrëppelt an do hu se mer e professionelle Feedback ginn. Dat muss een awer och soen, do ware mer wierklech erstaunt, dass se gesot hunn, hei, dat loten, dat war e bëssen esou, do war vläicht e bëssen dréchen, dat do hätt nach kéinte marinéiert sinn. Et ass dann einfach gesot ginn, hei, dee war et. Jo, an dat ass ëmmer wat ganz, ganz Wichteges ass, dat ass eng objektiv Jury, besteeënd aus Professionellen, Hobby-Amateuren an dann awer och Leit, déi och alleguerten de Beruff geléiert hunn. An wann een d'Resultater elo emol kéint soen, ass, wat gesot ginn ass, dass ee Plat, dee ganz summerlech war, mat engem Agneau, deen eng perfekt Cuisson hat. Dat anert, wou hat mer jo schonn d'Nuddelen, hate mer matkritt, déi hätte super Geschmaach gehat, wou awer dann beim Fleesch d'Geschmaach net esou staark war. Duerfir ass dann d'Jury derfir erauskomm, dass dann de Gewënner fir de Sonnden de Luc wäert sinn. Bravo! Un Bëttel peut en cacher un autre, also eisen Ausseminister wäert sech mat em freeën. Cindy, du waars eng super Beräicherung fir dësen, du has esou eng positiv Energie. Du kriss de Bronze Trophée a vläicht och d'Méiglechkeet d'nächst Joer nach besser ofzeschneiden. 750 Euro vu Rack derbäi. Super. Ja. Ja, Luc, du wäers also elo nach zwou Nuechten net gutt schlofen, ne? Merci villmools. Dat hei war elo den Haaptprogramm, do wou s du a sech selwer Meeschter waars. E Sonnde weess de just, wat am Frigidaire ass an da muss de e bëssen zauberen domadder. Flotten Challenge. Also ech si gespaant, wat dobäi erauskënnt. Ech fannen, et ass en extrem coolen Challenge an ech denken, do ass och e bësse Kreativitéit gefrot. An dann looss ech mol iwwerraschen wat am Frigo ass an dir loosst iech iwwerraschen wat dobäi erauskënnt, denken ech. Cynthia, du waars op 1.000, nee ech muss soen op 2.000 déi lescht Deeg, mee dat ass an dengem Temperament, du hues dat einfach esou an der. Et war eng Beräicherung awer dee Concours, hein? Du waars gär derbei, oder? Jo, et war eng super Erfarung, einfach dat mol ze léieren. Vill Stress, awer wierklech mega cool, einfach eng Kéier an deem ganze Gastro, jo, an deem ganzen, wéi seet een dat, Beräich mol och mol eranzekucken. Super. Genau. Dir en décken, décke Merci, Iech allen zwee. Super. Villmools Merci. Den Applaus hutt Der Iech verdéngt.